Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bifiddarin amin. Wal maqalatu saniyatu utawi maqalah pengendika utawi dawuh kang nomor loro. Iku qala dawuh qala. Qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum netepono sira kabeh bimujalasatin ulama lawan lunggu pira-pira ulama. Alaikum netepono sira kabeh bimujalasatin ulama ing lelungguhan karo pira-pira ulama. Al-amilina kang padha ngamalaken ilmune sapa al ulama. Wastimai kalamil hukama lan ngrungokno pangendikane lan ngrungokno dawuhe hukama. Sapa hukama itu yaitu ail amlimina tegese wong kang ngerti, wong kang alim. Bidatillahi kelawan dati Allah Ta'ala. Jadi hukama itu adalah orang yang alim tentang zatnya Allah Ta'ala. Al-alimina kang alim, kang ngerti bidatillahi Ta'ala kelawan dati Allah Ta'ala. Al-musibina kang padha bener kabeh fi aqwalihim ing dalem pira-pira ucapane hukama atau al-hukama. Wa afalihim lan pira-pira penggawene hukama. Bener dalam ucapan dan perbuatan. Kenapa Nabi menganjurkan supaya kalian berkumpul dengan atau mendengarkan kalamnya hukama? Hukama itu orang yang alim tentang zatnya Allah. Alasannya, fa innallaha mongko krana satune Allah, mongko satune Allah Ta'ala halim ulur Allah iku yuhyi nguripaken. Dadi akan urip sapa Allah al-qalba ing ati al-mayyita kang mati. Karena dengan mendengarkan dawuhnya para hukama, lewat itu sesungguhnya Allah menghidupkan hati yang mati. Hati yang tidak merasakan kenikmatnya keimanan, itu hati yang mati. Tidak ada bedanya antaranya melakukan taat dan maksiat. Walaupun melakukan taat, di situ tidak ada pengaruh, tidak ada kenikmatan. Jika melakukan maksiat sama, itu hati yang mati. Kalau mendengarkan kalamul hukama, yukhil qalbah, Allah menghidupkan al-qalbal mayyitah. Binuril hikmati kelawan cahayane hikmah, ilmu kang bermanfaat. Ail ilmi tegese ilmu an-nafi kang manfaat. Kaya kama yuki kaya oleh nguripaken sapa Allah al-ardu ing bumi al-mayyitata kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Seperti Allah menghidupkan bumi dengan air hujan. Allah menghidupkan hati yang mati dengan pelantaraan kalamul hukama. Wa fi riwayati Tabrani lan iku khabar muqaddam. Wa fi riwayati Tabrani lan iku tetep ing dalam siji riwayati Imam Tabrani an Abi Hanifah. Khobar tadi wa fi riwayatin jalisu utawi dawu jalisu. Ini namanya khobar jumlah.
jumlah fi'liyah. Jalisu utawi dau jalisu. Jalisu padha lungguh sira kabeh. Padha lungguh sira kabeh. Al-kubara ing pira-pira wong gedhe. Wasailu lan padha takono sapa sira kabeh. Kubara itu wong gedhe mungku Allah. Kubara itu dalam mengartikan ayat itu dalam sekali, itu kubara. Bukan orang yang terkenal, bukan. Wasailu lan takono sira kabeh al ulama ing pira-pira wong alim. Wa khalitu lan nyampurono sira kabeh. Mukhalid akrab banget. Mukhalid wa khalitu dan akrabo sira kabeh al hukama ing pira-pira wong alim bidatillah, pira-pira ahli hikmah. Ing pira-pira wong kang ahli hikmah. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat jalis utawi dau jalis. Jalisil ulama. Jalis ngumpulono lungguh sira al ulama wa sahibil hukama. Lan bersahabatlah sira lan padha ngonconono sira al hukama. Wa khalid lan mukhalito sira raketo sira al kubara. Ing pira-pira kang gedhe mungku Allah. Kenapa kok ada ulama, ada hukama? Ai artine tegese Wainal ulama mungko krono satu ni pira-pira ulama iku salah satu aksamin ono telu pira-pira bagian. Ulama itu ada tiga. Ulama itu ada tiga bagian, ada tiga aksamin. Siji al ulama Suci ku pira-pira wong alim bi ahkamillahi taala alim ngelawan pira-pira hukum Allah jenenge fuqaha iku. Alim tentang hukum-hukum Allah, alim fikih. Wa hum mutawi al ulama bi ahkamillahi iku ashabul fatwa pira-pira wong kang ahli fatwa. Itu ulama ahlu zahir. Ahlu zahir, ulama hukum, fuqaha. Nomor dua, wal ulama ulan pira-pira ulama lumur pira-pira wong alim bidzatillahi kelawan dadi Allah taala. Orang alim pinter tentang zatnya Allah taala. Berarti al-arif billah, orang yang arif billah. Biasanya kalau orang alim, pada kata-kata alim larinya pada orang yang pintar hukum. Kalau al-arif itu artinya orang yang arif billah. Wal ulama nomor dua al ulama bidzatillah, wong pira-pira wong pinter alim kelawan dadi Allah taala. Fakot hale bloko. Hanya pinter tentang bab pangeran. Wa hum mutawi al ulama bidatillah iqal hukama wong kang padha makrifat, wong kang ahli hikmah. Jadi larinya pengertian hukama itu adalah al arifun, orang yang arif billah. Fa fi mudakhalati mongko iku tetep ing dalem campur karo hukama, melebu bergaul, mudakhalatihim bersahabat, bercampur, melebu ana ing pengajane hukama. Mongko iku khabar muqaddam. Fafi mudakhalati mongko iku tetep ing dalem melebu melok ngaji nang hukama wong alim billah
Tahdhibun utawi bersihakeun lil ahlaki maring pira-pira akhlak. Diam toh itu berkumpul bersama orang arif billah itu sudah tahdhibun, dapat mempengaruhi pada jiwanya itu sehingga akhlaknya itu baik. Kenapa? Liannahum kalau saatini ukama iku asyraqat mencorong apa kulubuhum pira-pira atine ukama mencorong kelawan apa bimakrifatillah kelawan makrifat ing Allah. Karena hatinya ulama billah itu hatinya itu bersinar, mengeluarkan sinar. Sinar apa? Ya sinar tentang kemakrifatan pada Allah. Wa asyraqalan mencorong apa asrarum biro-biro siri ukama. Siri itu di dalam hati itu ada sir. Jadi dalam hati itu ada asrar atau sirullah yang disebut kulir ruh min amri rabbi itu. Asrarnya para ukama itu mencorong dengan apa bi anwari jalalillahi kelawan pira-pira nur keagungane Allah. Jadi kalau ulama hukum yang berkaitan dengan harta, hukumnya jual beli, ijarah, li'an, syirkah. Kalau ulama bilang sehingga ada kata-kata mengeluarkan untuk dirinya itu karena mereka itu kemakrifatannya man nasiya sa'atan faqad kafara, sehingga ditemukan pengertian semacam itu. Nomor 3 wal ulama bil qismaini lan ulama lawan bagian luru, berarti mumpuni di bidang hukum, mumpuni di bidang tentang Allah, mumpuni di bidang hukum, mumpuni di bidang kemakrifatan kepada Allah. Wa mutawi ulama bil kisma ini, jadi ulama menyangkut dua golongan tadi, itu yang disebut kubaro. Alim fikih biasanya enggak, seperti Ma'ruf al-Karhi itu mumpuni di bidang bab batin. Kalau Imam Syafi'i mumpuni di bidang dohir. Sering Imam Syafi'i itu pergi ke rumahnya, ke dalamnya Ma'ruf al-Karhi. Seperti Imam Syafi'i itu sering pernah duduk bersama Asy-Syaiban Ar-Ra'i. Syaiban itu orang tasawuf, ahli batin. Jadi memang orang itu jarang yang sampurna menguasai dua ilmu itu. Wahu mutawi ulama bil kismaini aiku al-kubaro. Wa inna mukhalatat ahlillahi mongko satune campur ahlullah, campur maring ahlillah, mukhalid akrab melawan ahli ini pangeran. Memang ahlullah itu tidak pernah melupakan Allah. Karena yang dilihat, yang diingat itu Allah selalu. Tasibu iku nulari apa mukhalatu ahlillah ahwalan ing pira-pira tingkah saniya kang luhur. Ahwalan ing pira-pira tingkah saniyatan yang luhur. Menurut keterangan itu di kitab seperti Futuhat Ilahiyah, wa katsirun minal auliya al akabir kanu ummiyin, gitu. Kebanyakan auliya illahi ta'ala al akabir itu ummi. Ya tahu bab
sholat ya sekedar bagaimana rukunnya sholat, syaratnya sholat, tidak sampai ta'amuk. Kebanyakan begitu kata kitab. Yazid al-Bustami berkata, aku berteman dengan Aba Ali al-Masnadi. Aku mengajarkan kepada Aba Ali itu tentang fardunya kewajiban secara dohir. Akan tetapi Aba Ali itu mengajarkan aku tentang tauhid gitu. Wal haqaiq sirfan murni. Jadi jarang orang itu atau orang alim, ulama menguasai dua hal, dua ilmu itu. Wan nafu tawi manfaati wan nafu te manfaati bila dikelan pengelirik. Wan nafu tawi manfaati bila dikelan pengelirik. Iku fauqon nafi luwe manfaati, iku dhuwure ngungguli manfaati bilabdi kelawan ucapan. Memang ulama billah itu karena dirinya itu selalu ingat pada Allah, hatinya itu penuh kasih sayang. Dan melihat orang yang kena sasarannya lihat itu kadang-kadang ada pengaruh di situ. Kasih sayangnya orang arif billah itu karena selalu ingat kepada Allah, melihatnya itu, dan lagi orang yang melihat itu mempunyai hati senang, itu fauqon nafi bil lafdi. Jadi wan nafu bil lahdi, manfaat melihatnya saja itu ngungguli manfaat kelawan ucapan. Tanpa kata-kata, diam saja dia mendapatkan jatah lirikan pandangan, sudah mendapatkan manfaat. Jadi paman mungko te sapane wong iku nafa'aka manfaati ka ing sira apa lahdu pengeliriki, bisa dipandang saja dalam hatinya sudah ada perubahan, dipandang saja. Paman mungko te sapane wong iku nafa'aka manfaati ka ing sira apa lahdu pengeliriki iman iku, nafa'aka mongko manfaati apa labdu apa pengucape. Karena dilihatnya itu dalam hati yang orang yang kena sasaran lihat itu sudah beda, ada kedamaian, ada ketentraman. Jadi paman nafa'aka lafduhu waman utawi wong la orang manfaat sebab lahdi dilihat mendapat jatah tidak ada kemanfaatan, ia fahala mongko ora. Waman utawi wong la kang ora ngalah manfaat sebab liriane ulama iku, fala mongko ora ngalah manfaat sebab lafat. Kalau misalnya nggak mantap kepada seseorang, kemudian kamu mendengarkan, siapa saja mendengarkan, wongnya nggak mantap, yo jadinya pudar, keterangannya itu pudar, hambar. Wa kana lan ono sapa Sahrawardi, lan ono sapa Imam Sahrawardi, yatufu iku mubeng-mubeng sapa Sahrawardi fi ba'di Masjidil Khif ing dalam sebagane Masjid Khif, biminan ing dalam tanah Mina. Wa kana ono sapa Sahrawardi, Imam Sahrawardi ini orang sufi, yatufu iku mubeng berkeliling fi ba'di Masjidil Khaif ing dalam sebagian Masjid Khaif, di mana di Mina. Kenapa kok mubeng, berputar, tidak diam? Ya tasofahu, hale jadi hale
ngawasi niti menteleng sapa Imam Sahrawardi al-wujuha ing pira-pira wajah ing pira-pira raine wong kang ana di Mina iku. Wajahnya itu selalu diteliti, dilihat tuh satu persatu itu dilihat, ngawasi. Wakila mengko den takoaken lawa maring Imam Sahrawardi fihi ing dalam oleh ngawasi. Kenapa sampean kok selalu ngawasi orang yang lalu lalang di situ? Yai misalnya. Waqala mengko jawab sapa Imam Sahrawardi. Jawabnya begitu. Inna lillahi satuhu iku kaduwe Allah. Sesungguhnya bagi Allah ibadan opo pira-pira kaula inna satuhune lillahi ku khobarnya inna. Ibadan isimnya inna itu dibaca nasab. Khobarnya didahulukan. Inna lillahi satuhune iku kadhi Allah, lamnya bermakna milik. Sesungguhnya Allah itu punya hamba gitu loh. Allah itu punya hamba. Idza nadaru tarkala ningali sapa ibad ila syahsin maring seseorang. Allah itu punya beberapa hamba. Idza nadaru tarkala ningali sapa ibad ila syahsin maring awa-awan. Hamba Allah yang dimiliki Allah itu bila melihat seseorang aksabuhu mongko nulari sopo ibad hu ing sahson sa'adatan ing kebejanan. Dapat lirikan saja sudah dia itu tidak akan celaka itu. Jadi Allah itu punya hamba. Kalau hamba-hamba Allah itu apabila orang kena lirikan, kena jatah pandangan itu sudah tidak akan celaka dia itu. Jadi aksabuhu sa'adatan, nulari dari pandangannya itu kepada seseorang yang sa'adatan kebejanan. Itulah orang-orang dulu. Fa'ana mengkota insun iku atlubu golek sapa insun dalika yang mengkono aksabu. Aku mencari itu, katanya Imam Sahrawardi. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati bakal teko apa zaman ala ummati ngates umat ingsun, bakal datang pada umatku. Ya firuna hale podo melayu lari menjauh sopo umati minal ulama saking pira-pira ulama. Tadi ulama itu ada 3 tadi. Ada ulama fatwa, ada ulama hukum, ada ulama bidatillah yang disebut ukama, ada kubaro. Al ulama itu alnya ma'rifat. Berarti jadi ulama seharusnya harus ma'rifat gitu loh. Ma'rifat billah. Ya firuna podo melayu sopo umati minal ulama al-arifun wal fuqaha lan pira-pira wong alim fikih, berarti alim hukum. Karena para umatku itu adalah lari dari ulama, faya batalihimullah mongko nyubohum ing umatku sapa Allah bisalati baliyatin kelawan 3 pira-pira cobaan. Jadi orang yang jauh dari al ulama al fuqaha itu az-zahid menurut Imam Abu Hanifah, orang yang zuhud. Bisalati baliyatin dicoba kelawan 3 pira-pira cobaan.
ula utawi kawitane salasa yarfa'u ngilangaken ngangkat ngilangaken Allah sapa Allah al barakata ing barokah min kasbihim saking nyambut gawene umat walaupun cakang bagaimana gak ada berkahnya, sumpek, tidak ada kesenangan. Jadi kepeningkat untuk menjadi orang baik itu hartanya tidak berguna, tidak ada barokah. Barokah itu ziyadatul khair. Dengan harta dia menyebabkan jadi orang yang baik. Tidak bisa karena jauh dari ulama. Wasanya itu ta'ikan nomor loro yusallitu iku nguasaaken sapa Allah. Yusallitu nguasaaken sapa Allah taala alaihim ing atase umat sultanan ing penguasa ing raja zaliman kang zalim. Kalau di desa tidak akan diberi kepala desa yang tidak zalim, karena dia itu jauh dari ulama. Pasti oleh Allah diberi cobaan dengan memberi pemimpin yang pemimpinnya itu zalim, karena jauh dari ulama. Jadi al ulama ada alnya al fuqaha. Wa tsalitsatu tawi bala coba kang nomor 3 iku yakhrujuna ini yang bahaya ini. Iku yakhrujuna metu sapa umat minad dunya saking dunya biwiri imanin kelawan tompo iman. Ini yang bahaya. Wal maqalatu salisatu ta'i dawu kang nomor 3 an Abi Bakrin As-Siddiq iku diriwayatkan saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Man utai sapane wong iku takala mlebu sapa man al-kubra ing kuburan bila zadin kelan tompo sangu. Sopone wong mati tompo beto sangu, tidak membawa sangu, tidak membawa bekal, tak nyambi sangu, mati. Apa yang dikendaki zat ai minal amali sholih tegese saking amal kang soleh gak ada. Masuk liang lahat dia tidak mempunyai amal soleh dibuat bekal untuk kehidupan selanjutnya. Maka kata Abu Bakar yang diriwayatkan oleh Abu Bakar hadis. Bahkan nama ini disebut athar nih. Kalau daunnya Nabi disebut khobar, kalau daunnya sahabat athar. Athar. Bahkan nama rokiba mengko koyo numpak sapa wong, melebu sapa wong, numpak ngambal sapa man albaru ing segara bila sapinatin kan tawa perahu. Jadi orang mati tidak mempunyai amal soleh, maka ibarat dia menyeberangi laut tanpa perahu. Ya bayangkan bagaimana kalau tanpa perahu. Wa yuriku mongko kerem sapa man orkon kelawan kerem temen macem-macem. La khalasa kang ora ono slamet, la khalasa kang ora ono slamet iku mujul la kadiman. Illa biman angiklan wong yung kitu kang nyelemetaken sapa man hu ing mandahola, kecuali bersama orang yang dapat menyelamatkan apa amalnya itu, atau orang yang dicintai yang dapat memberi syafaat. Kama qala sallallahu alaihi wasallam kaya oleh dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma ora ono limayitin iku kadhe mayit. Ma ora ono limayitin iku kadhe mayit fi qabrihi ing dalam kuburane mayit. Ila kalau iki angin utawi kaya wong kang kerem, kecuali dia itu seperti orang yang tenggelam
Al-Mughawis kang jaluk tulung itu. Al-Mughawis kang anjaluk tulung kalau orang tenggelam. Tolong begitu. Tolong. Ai talibi tegese wong kang jaluk, tegese wong kang nyupri nuntut. Golek di ayu gosa mabni majul. Di ayu gosa supaya yento den tulungi sapa mayit. Ini disebut asar. Daunya sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Wal maqalatu rabi'atu tema maqalah ke nomor 4. Ikuan an Umar iku den ceritakan saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nukila den tukil dipindah den tukil ani Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi. Anan Nabi satuna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi di Jibril alaihi salam. Kanjeng Nabi dawuh di Jibril maring malaikat Jibril alaihi salam. Bagaimana kata Nabi kepada malaikat Jibril, sif nyipatono panjenengan malaikat Jibril li maring ingsun, nyipatna panjenengan, nyipatono panjenengan malaikat Jibril li maring ingsun, hasanati Umar ing pira-pira kebagusane Umar. Faqalat mongko anjawab sapa Jibril. Ini kebaikannya Sayyidina Umar. Ditanyakan kepada malaikat Jibril. Faqalat mongko jawab sapa malaikat Jibril, lau kana lamun ono andaikan ada opo albiharu segoro. Opo isimnya kana albihar midadan iku dadi mangsi khobar itu albihar isim midadan khobarnya kana dibaca nasab. Lau kana lamun ono albiharu pira-pira segoro midadan iku dadi mangsi wasyajaru lan pira-pira wit-witan akalaman iku dadi pena. Andaikan lautan penanya yang dibuat nulis itu apa? Pohon semuanya itu. Pohon seluruh dunia itu. Dibuat nyatet amalnya Sayyidina Umar. Lama hasalatha moyo mongko yaktine ora ambatesi, tak mampu ambates, tak bisa ngeringkas gitu. Mongko ora bisa ambatesi apa bihar wasyajar ha ing hasanati Umar. Faqala mongko ngendi kok tanya lagi kanjeng Nabi. Sif nyipatono sira li mari sunasanati Abi Bakrin ing pira-pira kebagusane Abu Bakar. Faqala mongko ndika. Faqala mongko ngendika. Bukan faqalat, tadi keliru. Faqala karena fa'ilnya itu malaikat Jibril. Faqala mongko dawuh sapa malaikat Jibril. Faqala mongko dawuh sapa malaikat Jibril. Umaru utawi sahabat Umar hasanatun iku kebagusan siji. Umaru Sayyidina Umar iku hasanatun kebagusan siji min hasanati Abi Bakrin saking pira-pira kebagusane Abu Bakar. Jadi seorang sifli hasanati Umar faqala, bukan faqalat, faqala jauh sapa Jibril
Lau kanatil bihar midatan, andaikan lautan menjadi mangsi, sedangkan penanya pohon seluruh dunia, wasyajar aklam, lama hasrat maka tidak bisa untuk menulis kebaikannya Sayyidina Umar. Tentang kebaikan Abu Bakar, satu kebaikan, faqalan Umaru, faqala mangko dawuh sapa Jibril, Umaru utai Umar, hasanatun iku kebagusan, min hasanat Abi Bakrin, samono iku banyaknya perbuatannya kebaikan Sayyidina Umar hanya satu kebaikan. Makanya ada yang mengatakan hadis, andaikan imannya Abu Bakar ditimbang, maka masih menang imannya Abu Bakar ditimbang dengan imannya amalnya orang sedunia. Makanya Abu Bakar dikatakan afdalus sahabah. Juga kanjeng Nabi mengatakan innama fadula Abu Bakar. Abu Bakar dikatakan Abdul Sahabah itu bukan karena kasri sholat, bukan karena banyak sholat, banyak zakat, banyak haji. Itu penyebabnya binurin yukdaku fi qalbi, karena cahaya yang ada di hatinya Abu Bakar beda dengan lainnya. Ada yang mengatakan itu cintanya pada Nabi itu adalah tidak bisa ditandingi oleh yang lain. Jadi bukan karena sholat banyak sholat, banyak haji, tapi nurun, cahaya yang ada dalam hatinya itu adalah beda. Kata Abu Bakar, an Umar radhiyallahu anhu, an Umar dalam kurung temu kurung, an Umar radhiyallahu anhu, hadis yang diriwayatkan Umar, izud dunya utai mulyane dunya iku bil mali kelan arto. Jadi kalau orang yang terhormat di dunia, kayakan saja, sugino, sudah wong sungkan, karyawannya 1000 berarti yang tunduk adalah 1000. Panggil dalam keadaan apapun datang tersiok-siok. Umar, Bahar, itu Adi, jeraganya dia mulia. Bilmal, izud dunia bilmal. Wa izul akhirat utai mulyani akhirat. Iku bisolil amali kelan piro-piro amal kang soleh. Lawan amal kang soleh. Kalau ingin mulia di akhirat dengan amal yang soleh. Ai fala tataqwa, bil amali sholihati. Ai fala tataqwa, tegese mongko ora kuat apa umurud dunya pira-pira urusan dunya, wala taslu lan ora patut dan ora bagus apa umurud dunya illa bil amwal, kecuali kelan pira-pira harta. Wala tataqawalan ora dadi kuat apa umurul akhirah apa pira-pira usul akhirat. Wala tasrulan ora bagus apa umurul akhirah illa bil amali sholihah, angin kelan pira-pira amal kang saleh. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.